Kuduma ihlombe engathi khonto ezayo. Engathi khonto ezayo. Vuma Munyane Kwinika Miguel Makhathi Mabwe Ngcobo Lilepho Chislet Modi Da Silva ayilo lapha ke iqembu elithunyelwa ke uCedric Akaze lawo lapha ke iKaizer Chiefs ibhentshi ayilo lelo. Billy Siema Sibisi Hoto Mbata Mufukenga Makhaula Apolisa Mbuthuma Tshepang Moremi Riavaya naye ke ukhona ke lapha ke eqenjini lakhe lapha ke uDulai Kadu yena ke lapha ke u-Abdeslam Ouaddou ayibheshe Orlando Pirates yilo ke lelo bona lapha ke mbukeli esithombeni sakho kanti nabo ke bazothatha lapha ke isithombe sikanokusho uzodlala umshini wesethelite atsho vele siyabe ezibhadele liyasuka liyahlala lisuswa iqembu lasekhaya i-Kaizer Chiefs. Pirates nali ibhola liphakathi ebhokisini kodwa ke liyadliwa ibhola lakhe Apolisa uyalwela leliya bhola right omarayifetsa Mufukenga awudlala phake uChislet ngevala yena ke Mfukenga engaphake nenkundla Mosha Sopadala Modleni ezophangiswa lapha ke uDion Hotto phakamisa pelepele ababele basendiyo idlala phansi Riyavaya Riyavaya naye Leopard wasekwadubeni akekho yakuye lideflecte kuSilva Yadlala TV. Imali noma ibhokisi. Awuthi ibhokisi kuvele kuphuma uMuremi. Enza nje. Enza nje. Enza nje. Uthi endaweni yesigameko sibheke lapha ke bhola le-Orlando Pirates phakamisa Dion Hotto nalithuba we naku umkhonto uzokhwaza ekhaya naku umkhonto uzokhwaza ekhaya Inacio Miguel ayisho umkhonto wakhwaza ekhaya lapha ke Lebohang Maboe uzoyiletha ngapha kule nkundla Monate wa iketsetsa Monate wa iketsetsa Pule Mmodi sebenza lapha ke muva yena ke Sibilibili uyavimba Mike Mamosha buya nalo lizwa Mike Mamosha Mosha Sopata Mosha Sopata Mosha Sopatala vimba lapha ke Bekuya lapha ke Flavio da Silva. Liyavinjwa ibhola lakhe Silva. Eh madoda kuthiwa ke ele Orlando Pirates. Kuthiwa ke ele Orlando Pirates. USilva ke uyakhala. Uthi ke leliya bhola leliya. Siporo ngiyangena funa lapha ke Sifik manometer yena ke Aiden McCarthy Monate wa iketsetsa sebenza lapha ke Sibilibili sebenza Sibilibili yilo uqalile nje umdlalo uyazenzela nje Sibilibili uyeke ngempela owenza ke izinto zenzeke kuye lapha ke Orlando Pirates yilo ivimbe njalo iKaizer Chiefs yena ke uMike Mamosha athi nje Mosha sobhadala athi nje Mosha sobhadala ngedolo Inacio Miguel. Odlalise kabi Oswin Apolisa. Dlalise kabi Oswin Apolisa. Kuthiwa ke alibekwe phansi. Ozoshela ephaketheni uNompempe. Uyabhalwa Relebohile Mufukenga. Othisha uNompempe wozaphe. Othisha uNompempe wozaphe. Yellow card ethola ke uMfukenga. Ebehamba umunyane. Uyamdonsa lapha ke Mufukenga. Uthi buya la. Uthi buya la. Ebukeli mhlawumbe ke sibheke lapha ke isimo sezulu okushisa ke kwalo ilanga ukuthi mhlawumbe ke uzophakama ngesiwombe sesibili phakamisa uNgcobo phakathi ebhokisini nalithuba ebenoshintshi uSipho Chaina esebenoshintshi unozinti wafika Dion Hotto walisusa ke leli bhola yena ke uDion Hotto uNgcobo ifuna ke Flavio da Silva sibheke lapha ke sibilibili Mike Mamosha Mosha Sopatala bayamvimba Apolisa Apolisa. Idlala iBetway Premiership. Nathi ibhola lakhe kuMike Mamosha, bathi Mosha Sophadala, Aiden McCarthy uye kuyobesele, bathola u-Apholisa, yadlala i-TV, yahle mnyama, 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 yahle. Thabiso Munyane engaphakele inkundla kuyelapha kuNgcobo, ayifesa kamnandi, siyayimunya lolipopha phakathi ebhokisini, ibhola likaSilva, bamvimba uSilva, usala phansi uSilva, uThino Pepe, uThino Pepe gethe nje babantu abalala emsebenzini, uThino Pepe akukho penalty next, ibhola le-Orlando Pirates ke manje, Apholis futhi 10-1, biza amaphoyisa 10-1, uyavula uyavala, Mufukenga right omarayifetsa Makhaula sebenza Bruce Vuma, Vuma ukhaya izandla Bruce Vuma, akuphekethekeshelele ngakoshuni wenkani Dion Hotto uyeke obebhekene noFlavio da Silva, akafikanga ebholeni Hotto, uthola ibhola Uzoshintsha ke namakhokho lapha ke Sibilibili, yena ke uSipho Chain. USibilibili ke mbukeli kuze kube manje uyena mdlali ke ngempela osavimbe iKaizer Chiefs, akubheke nje. Akubheke nje. Uyena mdlali ke osalwile ke ngempela lapha ke emuva kuye lapha ke Orlando Pirates. Ebuya nabo bezwa ke oPule Mmodi. Ebuya nabo bezwa oPule Mmodi. Yena ke uMosha Sobhata. Usobona, usobuka, usobona, usobuka, usobona, usobuka, usobona, usobuka. Offside. Offside. Liyaphakama idumu lakhe umsizikana Pepe. Uthi ke lalelani la madoda. Isikhindi sesishawa umoya. Offside Talente Mbatha. Offside Talente Mbatha. Othisha noPepe kuthi hu. Ayidlusa lapha kuMakhathi. Ayijubane ke manje. Ibufuna lapha ke table for two. Sebenza lapha ke muva. Sibilibili. Fetizen Monisa Chislet. Yofuna lapha ke induna yendawo. Phakamisa Zitha Kunika, sibhekela phake Flavio da Silva, ufuna ukudla ke ngejubane, ubhekene noSibisi, sebenza lapha ke uSibisi, ephindelela esevuka Cele, induna yendawo iyalidayisa leliya bhola, udlile emakhehleni Makhawula, Apholisa, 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 Mufukenga, Muremi, indoda Vuma. Ye madoda. Ho! Evidence Makgopa. Bengike ngasho engena. Ngathi-ke uMandla la kuyidabi. Yena-ke Evidence Makgopa. Bayambheka nje abeKaizer Chiefs, kodwa ke nabo ngoma yona bengena lapha ke enkundleni. Akubheka nje eyedwa Evidence Makgopa. Eyedwa Evidence Makgopa. Angikwazi ke okunje. Evidence Makgopa. Ngwana sesi ulibeka phakathi eyedwa uMakgopa. Bezwa ngey'ngane zesikole abeKaizer Chiefs. Bezwa ngey'ngane zesikole abeKaizer Chiefs. Akubheke nje. Uyakuthanda lokho utouchline.